Iti Damdamag Region 2, 13.6 billion pesos agatati agricultural interventions tinay paay kadagiti Manalon iti probinsya ti Nueva Vizcaya kas tulong kadakwada. Ken 56 seasonal fisherfolk workers manamnama a ma-deploy iti South Korea. Daytaken da dumapay adamag iti report ni Dayan Monica. Tukay. Iti Nueva Vizcaya, kasungbat ti Department of Agriculture Region 2 iti epekto ti El Nino, nangiwaras da iti 13.6 million pesos agatad ti yellow ken red onion, bawang, kamote, organic fertilizers ken pallets, kas tulong kadagiti Manalon nga apektado. Iti sidong ti High Value Crop Development Program na iwaras dagiti agricultural interventions kadagiti Manalon aan pay anakay mula iti pagay ita a season. Panggap tinasaong aktibidad may tandudo ti panagmula ti drought resistant high value crops no panawan ti tikag. Kabayatan na, inyoswat ti Pag-ibig Fund Solano Branch ti Barkada Franchise Financing Project, baban iti panakailukat ti maysa a laundry ken ice maker business iti San Fernando, Bambang. Panggap ti proyekto amay paayan iti gundaway dagiti miyembro ti ahensya, amaadaan iti bukod da negosyo babaan iti multi-purpose loan program. Iti Mat Isabela, naipasidong ti 50 ket innam a fisherfolk iti orientation ken training para iti deployment da ijay Wando County, South Korea, iti sidong ti seasonal workers program ti provincial a gobyerno. Indauluan ti wasar team ti provincial DRRMC, ti basic water safety ken emergency response training. Ti umuna a batch dagiti seasonal fisherfolk worker ket agbiyahe inton July 31, ken ti may kado a batch ket inton August 5. Ken iti Cagayan, manay nayunan ng tilibal ti danom ti Magat Dam, babaan iti panagtudo a napasaran iti lugar idi napalpalabas nga aldaw. Kalpasan ti cloud seeding, anay sayangkat idi Domingo. Sigun iti DA, aging gabulan ti Setyembre, agrup 30 asortis pa iti may sayangkat iti watershed dam, tapno may panamnama ti umdas a supply ti danom. Dayan Monica Tukay, para iti Pagilian.